Kardong pini Karbi prime time birta longpe nilisami rani timokpi. Tanti pini Karbi prime time birta arjuita. Nizang Karbiang long durong rong pia rong long durong pia mekar nihang rong pi pen bina teron pia tumasopi sumbi rong pipi sidame hawar Karbi risnim so arongaje kijut arni pen nang so detsi Dipu Medical College along ansi se kachelanga phan bang. Bonda kiso ke बाद pikajok avi bong pri pinang ji pupen team tiger atuma phantong sikor pen pachini si pre ni phai kre nor ke parni team tiger abitung atum Dipu Medical College humri damsi avi chipi pen rabdam bangso ajok kiso det ahem tun adona rabatum pen team tiger NGO abitung atuma phan akiro pajer ponthulo Jethan dame team tiger atum pen non head jong ruktalin terang pia phanta amek ka we pen Ningka ni si so selong alang ni phansita me amek operation aphan padam pen amek pachachar long lason si non puthota sumbi rong pipi aphanta avi chipi dun si rabdun bangso ajok raratum aning kangsam team tiger NGO atuma phan nangpan boma song si thekpon long medical college long kisung polo mane abi bong Filipina yang pula mane nili ik asupo asu kiso dak serious ulo JKYF long pen cipati de pen dak nang kali pen koson lo ni tu cici ni dalo so kiso mane angho anukan pen abi bang ada lo lasi dak doktor tu nang pulo abi pinaing pulam na abi bong ho pinaing pulam na lasi ni tum ke kisung dat athe ni tum la jitula ke sobek la sumbirong pipi ahem ke West Karbi yang long durong long pirong nili ke dak apul he dak rong ciklam sido la sini tum mane curi dam olo abi mane nang kerap dunji pu ni tum ridam lo la si api inut pen inut las bangso abi kilongi pan ni tum ridam lo la si api arjulong lo la tiger tim puni ko sone ho tim tiger puni pini la tumbang ni tum kontek lo la supen long mat pini arnian ke alang ni tum Hani tum curun mumus same pusar same alang nitum mane abang hutina kesu long same alang tum pacerap dun nang nitum hada pini yang cerap dun pilo abibong flik alang nitum nang ke pidut nitum ha asi alang nitum handa nitum ke ning aklong pen suri akar tom da pilo la si la kuna pune tu lang mililong kesu puni ta dolo so ne la so terang pi alang nitum si pidun de la so ta la so na saksi puai phi same pini nitum ha same alang nitum si aku bong flik la bang so avi sama lang tu mahin pensi ni tu mana pila la sini tu thang pajir mowe ni tu ikidu da West Karbi yang masih bang apa selang ni tu han nang pidun pen ni tu suri ni ngaklong pen ning sam ulo la se anso se litum orunor tor kali or Karbi yang long all India sama lang tu atimbang baca thang tuna la bang so avi kerap dun thek po kisung ke boy phan kerap dun thek po la se anso se ke parap dun nang pa arnam hirju me alang litum long se duji la pe nitum long ta duji la se anso se la so anong nambang pacha thang thulona Ay putum ta sung der manili tum ta kidu kamuni la po non pu tim tiger tum nang chorap lo ning sampik lo along alang litum ke rap dun ni litum ta anso se pachi thang piji arna mahir pa jumina alang litum aphan anso se hir jumi pithuji la pan iglo ni like thek del Matum hanta nilitum ekuvet phone kachukuri pensi sartom bang pini bangke dak medical long bang lo blood bank long nang dun lo bang blood sitami nang dun dun lo bongkli asi anso se choropar lo anso se nong nam ta pathe pon dang anse Bukazan MAC constituency pen Pratap Singh Rongphar Kangbura Timung lapen Deopani MAC constituency pen Elias Tirki lapen Sarupothar MAC constituency penta BJP APHL sia party aphan ningkachit he kawiajo ari sanghwa tum pen keong dungatung Congress asong along chepa obdu Lasong sialang litum pen kachithan punatengke BJP party ke Karbi mate inglong aswaphan Kangkhong lapen ke Jokwanavi Pinpur me ke damtang pinang anar ni penlo ning ke dog de puta ning je
Pipot ma plotangte methanga long rialo si methanga khayatum keche kebe arideng aringa hukiso plot plepin. Tangte iprang ke koson si asomar isumar atuma phan ke phere meme ang si nang ingdang bomlo. Pinpur me pinyar ni methanga dimalong anta okchung hurasong si donang bomla. Tangte nangli neli BJP party phan ke pahai ke kopiale si dolang pota arjuintum. Anparta public crisis mate hormuhortar ador kiso lapen rat kiddu kisung BJP atum chining tungte athe BJP party EMMAC atuma phan phone ke call batai kep anta phone dengde tangte rat atum kachipa haidun mate ke pa haidun ke kopiale si dolang pota arjuing tum INC mati Indian National Congress Sarkar Kacharia hutke kanghon pachetang lasonsi all age pension widower pension handicap pension okorjang sarpi pension apen job card anparta contractor soso lahai huyanta BJP atum pavet kedamtang Durga Puja prangta job card paklema namta inut pen pharu plivet kelo kado kave suri siapot ke pharu trok nang thandun pen Anparta contractor so atuma phanta bill PPC patot kreng prang pasi alang nitom pen jaipong Bukazan pen Bisnu Lekte report Cut News To Fransi nang thoma chorolo nang tum thaglong lo pini nili district congress committee ar pu kedeng Cheklojon fora chiti mandolo asama pinya son la mass joining ma ke chenglo la pen pinya so joining long total ke 192 abang phunang jon dolo pisol lo so asama pen bukajan pen omucha bukajan pen 151 lo la pen dipu pen ke 41 bag dolo asila solong pini ke join te mejo thenglong tenglo pulo tangte karbiang long mong sita BJP sarkar dumphan apyo ani che the onglo ati BJP to me claim chok che ratum phan kam ke pipe rof to phan kang thuri phan kunum bikli kang thuri thang ke claim kle so joine ratum aning oi pik lo non athe uruno si pichot penke rof so chintu rakhe di kam cham pineng ji unda puna bahara ka kapte ka kam matung ne ke bla thare dor mati koson si ratum ro so no ke kaching thur po chokam hin koson ching thur po kunum bikli koson si ratum ke no ne kaching thur po so lama the pik lo na contact ma ki ping contact enu bhani longdun latum ta payment ke lo dano ke aning lo latum ta aning ko duk pik lo tel hai tum koson chono ke reng po thang income avi pin pension tum thaglong lo da ke ason tina dor paso hormu horta dor ke paso la penge current a dor paso itum thaglong mal mati dim kopulo na sakuri ta long le na kam ta je pipe urudo chiklojon kono ke kono suri sura faruni pilong lo koson ke dor mati la so posi dak BJP sarkar tum phan aning ko itu non bad bom lo la so posi pini ke cheng lo kar belong ta asi pini ke 192 bang phu itu menang jon dul lo ini ke jon ke jasimbat ke BJP pen la pen APLC subsido kong na ke BJP pen lo Jutang henlo kheya raje lamet henlo kheya chithe kaching room henlo kheya Labang suathi pian pon pen denarong chin thong rong hang higher secondary school riswe jangatum amina sai chibi pon kok pen jutang jubata pharmang sayamo ke claim ke damalong chirap chito ponsi ingdeng thomke prahini hawar karbi risnim so arunga jialong ahawar tin pen ke wang unit mate aterangatuma phan ke choki junalong kiru ke thai lapen hongjayalong alhi sarpo lapen alhi sarpiatuma phan kiru ke thai pen chenglop asontinalong ke claim ke dam ponalong mesen pen kapachun ponthek lapen kapang thir ponthek a jok denarong hawara mei lapen tiri kama meya hin pen kachuro pajripo lapen halapo denarong ahawar kedo rong khelan timung arong ari soe jangatum piningkan aparman selfie point mate mohor kache nepa dimalang nituma khia dat pen chepadam ponsi aliralon nikipidun theka pot alang nituma phantame kachuro pipong Lapen nong ia farman kirabdun jutang kaching hona bang pha bang phiatuma phantame kachuro pajirpo
Tapi halada game long football pidam ada katum arjulong ada tu yang si zonal committee yang si non partisipasi di pan bangwere di unit yang pidam lata football yang pidam lata isia grup donang tu aklam malong an bang elitu ing samjin bang kepacun ponje pan bang ke volunteer satum tamel ladang kilang dicari ke misian je pan bang kinang sok tasila solong bang gula dalong tin tamel nang litum ini ani kang sampen nak gula tin Tang tipini Karbi Prime Time Birta bangke kang tonik long kadoka betame 2 me thak me kurwang thu